Hello. Hello. Oi. Baby, ka call nahin receive jeh in nachunga kakipah e. Kei jong kakipah e. Oh, baby, nang kom in jong kahin sei tan. Nanga kona thu het nom kanei, doh nom kanei e. Keima Vahsi Lhouvum Thingcham channel la mangcha in kihou hite kana tin. Hiche kakihou, nang koma kana sei, kana taona nei sanpeh jeh in nachunga kipa thu kahin sei e chule. Einin thilgong jong le hen, Pathen in damna eipeh lhon jeh a, hitia hi kihou thei lhon ahi jeh in, itup lhon, imolso thei lhon ahi jeh in, iplan gon lhon, imolso thei lhon ahi jeh in, masapen in Pathen thangvahna kahin pe phat phat lhon eipe lhon e. Hele, o baby, tua hin amasapen in, ipi nasei nom am, nang jong nam sunga dinga mi het khat nahitan, nam nungah khat nahitan. Nam mite anga kipa thu nasei nom am, atenga le chana mi het thian hin sama nanu, napa, na insung mi. Koi tabang hijongle kipa thu nasei nom am, koi tabang kom hijongle nasei o phat. Nang ga mangin. Amasa, adang dang chu sung kisei nan tin. Interview ti dan deuh a nang bol le kilom in na. Ken bol chu. Amasapen in ahi ti le adang chu aban ban hung sei nan tin. Nang chunga kipa thu kahin phong e, ka la sa hon ani ngai a. Film kibol hon ani det a. Oh, na kipa e. Nangma lunggil a interview bol thei chan gei a lungthim a kahung um kha jeh in na chunga amasapen in kipa in Pathen chunga jong kipa e, ama jeh a Pathen ngailut lungsetna la dam le ai kihou khom ni na. Kei kakipah mama jeng e, o baby. Ahile o baby, tuin napen kum, atenga le nahung seiletna gam, tengle nakum kasei tai e. Lekha ichan nasim am, hilouva ahile hoilai school a kona nahung seilet ham, hoilai college a nana kai ham ti ho chu. Tua hin, hin sei ta di o. Mipi het ding, mipi ngai ding le kei ngai dingin. Amasapen a chu kei hile kahung seiletna gam chu hile Simolzol kitin na. Kangpokpi district to Imphal East district kikah a ho. La tho in aga sei dingin. Simolzol kiti hin chulai a chu. Eiho het thei di pen Andro kiti na, Andro koma ho um kahi in ban ting le. Kapen kum chu hile 1990 kum a kihi in na. Aban ting le lekha hi Churachandpur a Secular Ideal High School a khu class 10 chan kana sim in na. Abanin class 11, 12 jong Churachandpur a kasim kit in, Churachandpur College a, aban ting le BA kahung sim a chu Imphal Modern College a kakai kit in. Abana master kahung bol a chu Manipur University a kahung sim kit in, kahung chai a chu IGNOU kabol kit in, IGNOU a subject dang kabol kit in, aban ting a B.Ed kabol kit in na, teacher lang khat ka, teacher kahung vet kit in. B.Ed kahung jil kit in, hichan chu kasim in aban hi, tua hi lekha vang chu kangah gam in tai ti sang e. Kipapi in um mong mong e, mi lekha them tamtah, lekha sim tamtah. Achihna thepna mangcha thei louva um a, nangman nachihna nathepna nahetna ho toh nakitho a, chu mangcha a, nampi a dinga jong gou thupi tahtah nahin lamdoh ho jeh in nachunga kipa thu kahin sei kit e. Ahile, o baby, na film bol khu nang nahet lou ding ahin, keiho Assam langa mi hon aha het nu ahin, Karbi Anglong langa kaloi ho jong, alhiso jong amin kavet na chun kong kalhiso in, kaloinu jong alhiso jengin, ten la jong hi langa hi lena len ahin, na la sem ho ti da, na film a la nakoi ho khu kangai nom thei lheh jeng uvin. Ahile chu kavet na chun, kaloinu kavetpi nu chun, ti hi Unipal Baby in ma thusim abol ahi, atin. Athonu chu ma kavet le, Vaneichoi ahin, state level Miss Kut na ana ding kha top 10 a kile lha nu na. Ama ma chu hoi kasah in kavet nom toh ahile, thusim chu kaloi hon asei le tahtah ahi ti kit leu hi, kalung atong kha behseh jengin. Kalung atong kha behseh jengin, chujeh chun, chu thusim hi, film hi nahin bol dan hi neocha khat hin sei ti o, ipi jeh a nahin bol ding ham, kei nong chun doh nom jong kahin nei tho nan, chu film thudol a hi nang, ipi jeh a tia nahin bol doh jing ham, nahin seipeh ti o chomcha khat. Film kahung bolna lona pen khu na khalah mana kibol bang ahipon na. Khat chu kingai val jeh a, kilungset val jeh a, chu kigabol jong ahipon. Kisei mai le, asung thu asao in. Mi kamchang a kona ile jong le, ilungthim ana in na. Khat te thusei le sentiment tong kha in na. Le, khat in asei le, achung kei hi 100% mi mo in eisei doh uvin na. Ahijongle, mi imit thei a le chun, chuvang khu umlou ding ahi in. Ingailut jal a chu 100% mi tahsan, mi kingailut tu jeh a chu, hitia chu, ani kium kha hin na. Keiha seigil henlang le angai poi na. Hijeh in, ei jong hin, aman eingailutna, in jong ingailut ahi tah le tia chu, tompan tah hi sacrifice kibol ahi na, ati le, ma in, kong kibui chung uva hi thu tamtah hung sang in, gamtin lhang hoi, kiti mai le nungah ahi, ma ho, nungah hon ani dei chi in na, mihem pa chu. Numei sa ham khat hin ihung houset sah in, ihung bol sah in, ama mama in hiti houvin ti ho tabang in ihung sei in ahile. Mi ho in, mi looks ti le, mi ho het thei dinga chu kei hi, iti ham, deilou um tah in eisei doh jeh uva chu, ka puna in, ti hi, athil umdan chu ti tabang ahi in, kei se mo kahi pon, ama jong amo in, ka kilungset hon chu ti tabang ahi in, ahile, nunga ama in, iti dana, hiti tabanga, aum khat chu, angailut khat chu, hitia chu, ahung bol thei ham ti ho tabang chu, mi ho in, se se chu, eina vet dang hilou in ama a jong chu, hal khat ahin jat se na diuva chu, hichu, ding khat a chu kahin bol ti dan deu ahi. Oh, aphei kipah me chan hin sei chu. Chu ken kaga mudoh na pen chu, tulai nungah tampi in jong pasal, mi lungset tah banga tahsan thei tah a thil um hi vanga chaichaina le, ana hi jilou mi tampi nong pasal hi, alungset bol mana chu, ti dam. Alungset bol mana chu, aji chan gei lom lom dinmun a umpi jeng kigo ho, chu ho jong hin, kichih theina nei unte tin nong katahsan in na, kihilna in. Apha kasa in ahi. Ati ngai le. Hile u Baby, hiche film a hi sum ijat ho nasuhlut na, ijat ho namu am, ijat ho finance langa ijat na expend na, ijat income namu am, tin seipeh te o. Kasuhlut vang hin na, themkhat a kisei thei khat in 10000 ei kithopi, khat in 20000 ei kithopi, khat neo cha cha hi kalah lah a na. Hung kithopi a um so so in chu hi kasei thei hi in na. Atangpi in vang 4 lakhs ho tabang bep hin ajeh chu simple tah a kibol hi ei dinga jong i first time nalai in na. Ho tabang vang hi kasuhlut ahi na jeh chu, dei pa chu, direction ho tua ihetna chan dia abul ahi ni hi chun ani kipe thei henlang le vang chu, vet jong vet, hoi jong hoi lheh ding ahi na hi in, ki satisfied poi kiti mai le na, chu kibol khu. Chu kahet mong mong nailou hi, bol kiti chu, kei jong kihelou hin hijongle. Pohna jeh a chu akibol lou a le, ahai moi ti tabanga chu, khat koma neo khat idea kilah tu tu, ki collect khom khom a hung kibol ahi na. Sum tin dan na man, sum iti kiman, maintenance iti kibol a, budget iti kisem a, ti jong kihelou ahi in hijongle chun. Cameraman ho ma Meitei ho ga kiman, editor ho kiman le, amahon ijat iti kihou le, amaho sei dung kibol ahin. Lakh 4 ho tabang vang hi ani kisuhlut in ahi na ban teng le. Profit vang hi, akisei thei kit pon kati chu, mun khat na charity show ga pa chu 5000, 10000, 20, 11. Kon khat khu a chu alhahsam dehset uva le chun khonunga ihung pe u jong um ji in na. Charity show kiha bol nom behseh hi pon ahi jongle chun sum le pai kilhahsam uva jeh a chu neo khat te ni kap jo le kiti a kibol ahi na. Dik su in jong asuhsa in jong akimu thei pon na, solid in kimu thei. Atal loi, adong doh loi, amangcha loi, ani kinung mut loi ti ho um ji chun na. Aki profit thei thei poi na. Ahivangin mang mang pon, tong jong kitong poi kiti le vang chu, chu bailam pen hi. Aphei khat le le film nabol a jong apatna pen a chu na nabol nal chu. Aban vang hin bol be be chu nal mong mong tante, aban vang hin bol be be ding kahin ti me. Aban dong kit leng. Hile, u Baby tua hi mas na ngai ji nalai am? Cha pasal pa chu. Ina lungset lai chun kingol jong le tua vang hi, Ka ngai talou, ajeh chu ama sanga i ngai jo um kit, ahi phat na kiti mai le na. Ajeh chu Pathen, ama chu angai, i ngai dinga permanent a ei sempi lou jeh a chu kikhen ahi jeh a chu aman jong, ana kingai lheh lampi ei gonpi a, ama sanga i ngai jo dang um ta jeh a chu ka ngai talou. Kiti mai le. Na. He, U Baby kei jong pasal ti tham ka tahsan tah tah hi vang a ji ei nei san nong ma pet la chun i lung hel ana kingai ana. Hi vang a chu kingai den den ham ti la tu a kihe pha kit ta le hi le na ama sanga ngai dang hung um ti ngai le. I tit nong kimil pon ti vang kimil kit jeh kei jong kei hi ni nong ka tu e. Nang tu bang ma kei nong ka tu kha e. Ahile, ga dong kit leng. Kum ijat bang na kingai kha, na kingai kha na ma ti chun U Baby? Sei thei lou. Ka ti dan chu, 2012, kum 2012 a pat sa hi kahung kingai hon hin na. Ahivanga kahung kibui hon chu 2014 ahi in na. 12, 13, 14. Ti ho ahung hi in, hiche kikah lah chu, kingai kiti jong le chun um chu la, hoi che la, hung ki relationship hung neipi khat chu, kisim thei hin ama chu on off ti tabang a mi dong ma dang dang toh kop hi jeh chun, ka kingai kiti thei poi na, ajeh chu, in i ngai hi jong aman in i ngai lou va le chun, chu ka kingai kiti thei lou hi jeh a chu, aman i chan la, i a pat sa chu, alunggel in i lha su ham kihet ta lou jeh a chu, ka ti hon kei ni kikah a ding a vang chu. 2012 to 14 ahi. Oh, ahile, tua na film bol khu, aman amu a chu, ipi, aman amu te din imacha thu na ja lou ham ama a kona, ama a kona? Ama vang chu, sei sei pon te, ima ka ti chu, mi phamo hi pon na. Mi lungtheng ahi in, mi phamo vang chu hilou hin, lungtheng se mi vang chu hilou hin, anu a, ami hina a chu, amit tam ti te ha numei, apan na khat a pang det lou pasal ani hi a chu na. Hi thu ahi in, hitia chu, mi dem le dutna hitia kisa hi pon hi nge, ei dei talou jeh a chu, adongma helna ham, anungah helna ham, ahilou le aji kom ham khat na vang chu athem chan na ding in aphalam na ma sei hin nan te hi jong le na. Ama chun, hiti lom lom a mi koma kei sitna asei lom lom ding vang chu ka tahsan pon ja jong ka nungcha poi na. Ahile, a inkote hi na ngailut nalai am, U Baby? Ami mo pa, ami mo jong le, ka te, anu te chu, pa te chun ei na lungset u tin ken jong, ka lungset chu ka ngailut chu. A film a jong le het le ki he jing e. Ei ngailut tin, i a chu, i chen khompi hi ta hi hen nang hi jong le chun, i chunga thilse abol lou jeh a, ka na nu le pa inkote chu in, i geldoh jing hi jong le chun, a chunga vang chu ka lung oimo lou, ka lung sungkit na imacha um lou. Ahile U Baby, chu film a ala ho khu abon a khu nang sem ham? Eh, kei sem hi. Oh, ala ho jong ngei thei soh kei, athu cheng award ti nga le atan kai hong khu abon a nang sem na. Eh, kei sem na. Ahile khatvei, angei vale hile khatvei to hin sahpeh tang o. Nampi lanu nahi lungneo hi inte la khu hin sahpeh tang o. Kei jong gasang kahe lai lai ka ngainom vale. Ga sa khom di ha le. Ka het lou i vang a sa khom thei i. Pan o, ga sa hite. He na sa sa ti te o le. He na sa sa pan te na. Eh, lo le. One, two, three. He na sa sa nei eng bol. Van thip ta o. He na sa sa nei gim bol. Ka lungpui nang tailou nei nang nei pui. Ka hinkho sunga. Chan jong chu pha jeng e na. Na kipah me, na o jong ngei lheh jeng lang, sa le chun na thip lheh de U Baby. Ahile U Baby, ban nga. Ahile, tua, ga kisei pha kit hen lang hile, na thusim ji a. Ama jong le na ngai a, na ngai hi ja, amasa khu pasal pa jong khun ti nga, nang jong na ngai, na kingailut hon hi ja. Chomkhat jouva ama, alungthim hung leng a, ahivang a nang, ama na don lou nung sunga jong hitabang a, na ga che a, na chu tun tun, upai umlou phat na, inkoten hung puidoh uva, nang jong na hung doh a. Hichu chan khu kana vetna khat pa hung kisih ding khu kana nga lel hi chu. Kei chun thusim a chu, nang hin khu thusim la kihelou la hi le ken. Hichu thusim na hin jih a chu. Na hin jih kana mu a chu, na number ka hin hol ta chu hi le. Ka hin mu in tin i khou hon ta hi a hi le. Ka ga doh a hi le, kisih kit nam kati le nang kisih tapoi nati na. Chu khu, ka lungnat dan a kei chun hung kisih kit dam kati ji nei tai nati chu. Chu khu. A umdan khu, tu ahin nang, ji chu na nei da hen lang hung kisih kit hen lang le chun. Na kichen ma, na kichenpi nalai di chu na he o, mong a nang gel da chu. I o. Ka film bol chu. A last ending khu, ga sei ding a film kichai thei na ding a ending um thei ding a ka bol khu ya na. Ibola min eidei lou le, ipi kisei ta ding ong. A dei dei lou confirm na ding a, ima jouse kisuhtoh a kibol. Ti nou dunga chu ga sei ding a chu. Ama bou pasal ham na. Ama chu a bol thei lom lom a, a mel hoi lom lom a, a ching lom lom a. Dei lom lom a, khuti lom lom a, ama tilou a, hing thei lou lom lom a, kihe lou in tin. Hi nge, na sei kong kan na tom chen ni chu, ta ka vet na hi la ga. Ahi bang la thil kiti hi, a kithang so thil a um phat la chun. Thil kiti proof na ding a, mi het thei na ding a, chu. A hoi na hi le, a set na hi le, ei mo na hi le, mi mo na hi le. Thil khat chu, a kichi khat a um e ti. Sa ding a chu, kit a bol hi bol che, thupi ta jong hi lou pi. Ka chu ba o, iti ti dam. Ti a chu bol di tho tho chu, nang chu na ho a, na ho lo da ngal jing le na ti lou o na, kei jong ka thang tom hi chi pa khu, le la nga nang chu ngang chu, ka le thang tom hi ka lung jong na sit na film ka vet na chu. A ta ta la hi kit nga la, thusim chu ka ga vet na hi le a chu ka lung thi e chu. Ahi le o, thusim a la ho khu nang sim ha, le koi sim ha, ngei thei ta ve. Kei sim. Ka te na sim mo. Oh, na sim mong mong jing e. Ile, i ti film kho ban khu na bol kit lou di ta na. Ka bol di chu. Oh, hin bol kit no nga lel, ka nga lel val jing e. Film hin bol bol jing na ti ha, ole ti thusim bou ka bol na ti ha, dang dang bol na ti lou ha. Ka lunga chu ka gel tho in tin bol di chu na, ahi bol le chun, financial langa hi. Eima le eima hung ki stable phat le, eima le eima kisot jou phat le, kibol nan ti ta banga chu ji chu actor artist ho hi nang ko hi jong le, mi lungthai na tan a kibol doh jou lou ha le, amaho dinga jong. Iti ha, lunglutna behseh umlou dan a ka mu in tin na, ti a chu, ei, iti na samba tin le producer director khat hi a le chu. Neo khat beh, a dei chan gei u kipe jou hi jong le, khat beh. Amaho lungnop thei chan gei vang chu bol doh thei na dinga chu chom khat hi. Ka delay ka ga bol hi. Oh. Nang te. Oh. Nang vang lho kisim mong mong jing hi. Aphei e chu sim nin bol khun mei tampi dinga jong kihilna thei hin na he o. Pasal chavai a kona kichihna thei dinga hin bol hin kipa me chu sim nin bol kho. Ahi a hi le, ama kho hi le, a jinei jova hin kimuto kha kin hon tam ta me la. Lampi a ka kitopi di jong le ka pel ahi, a kho kiti a ho. Main road khu ka jot pa jong le mask nasatah a ka kito, helmet nasatah a ka kito, ha, mi nasatah a ka kibe a ka che bou ve. Ka kichat dan dan chu, parking dung ho, Checkon parking dung a ka kito di, ka kito khat ve bang. Chu khen til va chu tilai ho ka kito ti ka kisel chu. Single parking a ka mu in tin. Ka mu ngam lou hi jing, ama che che lou, a kho teu jong ka mu ngam lou hi jing. Pa no, ga sai te. He na sa sa ti te ole. He na sa sa pan te na. Lo le. One, two, three. He na sa sa nei eng bol. Van thip ta o. He na sa sa nei gim bol. Ka lungpui nang tailou nei nang nei pui. Ka hinkho sunga. Chan jong chu pha jing e na. Na kipah me, na o jong ngei lheh jeng lang, sa le chun na thip lheh de o baby. Ei le baby, ban ga dong kit leng. Tua hi, kilungsetpi, kingaipi, na nei hitam? Ka nei e kiti le, chun adih pen hi ding hi jong le chun, ka nei tabang nei lou tabang ti te na, ajeh chu, ahung sung detail kisei thei pon na, tulai hi. He nge, kei jong tia chu. Interview tu masa i bol nau thing le i bol a. ka viral na a, eidong uvin jong ken nong. Nei vang kanei jin hi vang a chu min vang kasei doh lou le kati, tulai pasal sei thei hilou, mi tong tahsan tahsan eikop ji jeh a chu vang chu, nang banga chu kichih thei ngai e. Ahile adang jong chu ho chu hin doh da tang kati hile. Dongma hi ijat na nunga a kona ijat na nei kha ta am, U Baby? Ajat vang chu kasim thei ta hi e, ajeh chu ini hai mil jong aum gam ta na, inung gel gel le. Khatvei ham khonunga ikisuhto ni le iga geldoh khat. Imelmu le akihe, akile geldoh um in na, ajeh chu class 11, 12 nung kisim lai pat kha khu. Dongma hung kinei pan tho ahi ta na. Tua sot tho ahi ta na, ilekha sim na jong sot tho ahi ta. Vang chu tam, vang chu tam tho ta. Ahile. Akihoi man ahi pon na. Aum dan chu aphat ti ding jeh a chu. Ikhang chu akiman sot jeh a chu. Aban ban hung um, hung kikhenpi ho, aban a thah hung um. Ajeh chu kijinei nailou jeh a chu athah kinei nei jing hiti tai ti na. Ahile film a gollhang pa, ti ham film nabol khum pa, dongma ijat chan ham U Baby ma kho? No, kei vang ama personality imacha kahe lou. Ama kati chu, ani kingai jong le, ama ni chu kakingaipi e ti jong le chun, akikhen hona pat sa kinung het to lou hi na, ama vang chu kagel jat dan to ba le, dongma hao lheh le kilom chu. Hello, kati na chu na, nang dinga ama na dongma chu ali chan na ha, athum chan na ha, anga chan na ha, tia kahin doh ahi. Kahe lou, asei jong sei kha lou, dong jong dong kha lou. Kei jong ama khu innocent tah na kana gel ahi na. Dongma jong khu kei masang ho nei inte ti jong kagel lou ahi jong le chun. Eitoh kingai thei a, hitia khu um thei le. Chun vang chu, ajat kisim hi jong le chun. Nang pe hu ki mai thei chu. Hi chu. Ahile, tua hi nang ji nei kit ding bang hile chun itobang pasal mi nadei am, itobang pasal U Baby ahina itobang mi nadei am? Kadei, pasal kadei hi na. Tahsa fit langa sei ding ham ahile le ama hina sei ding ham? Atahsa lang hen lang, ama hina lang hen lang, ipi lang sang hi jong le hin sei jeng un nadei dan na, nadei jat jat nasei thei e. Kei vang hi na, mi neo kahi in na. 5 feet ho bou kahi chu, okay hi. Ai kimu kha lou jeh a chun kahe na gasei pi len. Kei vang hin mi len jep vang kadei na. Ai vang a chu alen chu kakimo tu pi behseh kit lou chu aboi dan hi. Aban le, anu le pa, a insung ngailu ding. A family chu, numei tam hen lang pasal tam teu hi jong le chun, amaho family kingailu mong mong te, ama chu inkote anu apa ngailu mong mong, api pu khang a pat sa hung kingailu te kadei in na, aban tin le. Hakha lekha he jeu bi educated person hi ding na. Aban tin le, Pathen jong, hiti hin, preaching ti chu Pathen thusei pastor evangelist lom hi jong le akham a na. Bible thu, Pathen thu he ding. Lhagao langa kimangcha deu ding na. Aban tin le. Kei jong, kei dinga kitah tah a pang mi hi ding na. Pathen ging mi hi ding na. Kadei ahin ahi vang a chu kichang jou ding ham, kichang jou lou ding ham ti vang chu kahe poi. Hei, nge mi jouse vang na, idei dan hei a kichang jou ding ham. Ahile, U Baby nang jong, kasei dinga, eiho nam sunga dinga, mi het khat celebrity khat nahi nin kei jong kahin doh nom in, tua, na celebrity chankhompi ho eimi ho lah a hi, actress, actor, ti ho hi, atinga director chu ho hi, koi na ngaisang pen nam hin sei ti o. Ka ngaisang chom jong um dih poi ken na. Kati chu, nungah ho jong hoi soh kei ve. Kei sanga hoi soh kei jeh uva chu, hoi kasah soh kei ve na. Acting vang hi ga kisei mai le, Chingboi Haomi khu acting them kasan min ijat in sei hen nang jong na. Kong them kasei ma chu ne, lunggel hangsan, kito e sa chu. Hangsan ngai chu na, hangsan ngai chu ama, min gamtin in sei hen nang jong le, celeb hi a, celebrity khat hi a le chun, i ngal lou va. Tia. Eima. Frank dom ngai. I hangsan lou va na. Jachat i kipu pu ding a le chun iti mi anga kiting ngam ding. Na sei di ma. Camera anga ding di khat ti chu. Acting thei mai na. Lim le mel ha vet vet lou ding hi na ding di na tu. A mel vang chu hoi soh kei vin na. Ahi vang chu acting vang chu. Chingboi Haomi khu. Ka pa ta in nasa jong ka sa in. Ka dei e. Hile U Baby, India a dinga Bollywood ho lah a hi, numei lang hin lang pasal lang jong le, koi hoi nasa pen am, na ngaisang pen am hin sei te o. Numei lang a hi, Bollywood ho hi Jacqueline ka dei in na. Pasal lang a hi Arjun Rampal ka ni dei hin, tu lang hin a thi peh tan, a sei jong ka he ta hi. As U Baby, pasal lang a chu na ngaisang hon a dei hon kibang e khun Arjun Rampal ka na gel sang hin ka na hoi sa in na. Numei lang a vang kibang poi kei hin Aishwarya Rai hi ka na gel sang pen Bollywood ho keu se ka ti pon All India. Nunga ho lah lah hi mai hoi ka na sa pen hi. Ahile, tua hi kit le, vannoi a dinga sei kit hitin. Vannoi a dinga hi, Hollywood ho, hi ti di ha dan ha, international a dinga hi, koi gam hi jong India hen lang, Korean hen lang, South Korea, tin USA hen lang, gam tin hong le, actress ho lah a hi koi hi na ngaisang pen am nang. Ne sei thei di ha. Film hi action movie bou ka ha vet na hin na. Action movie bou, love story ho ka ha vet be pon. Ban ting le. Hollywood film ho ka ha vet hin na, ka ha vet chu, Turkish te drama ti ho khu ka ha vet ji hin. Hei jong le chun, mela vet ding in vang chapang ho thusei kitho le. Titanic nunga nu ka ti in. Ahi ji mi tampi nang hoi asa e ma jong khu. Ei vang a ken hoi kana sa pen chu, Song Hye Kyo Full House a nunga nu khu na. 2010 ka Malaysia chunga, vote la na va, koi hoi na sa pen vam tia la na va kai nu, Song Hye Kyo khu Full House a nunga nu. Nu ken hoi ka sa pen. Korea te serial a khu, chinu khu. Song Hye Kyo khu Full House song tho in tin. Out of My Heart na khu ma ba ha chinu khu na. He chu, he chu pen jong ka ni dei na chu hi jong le chun. Hilou chu i khat kei hi mong mong a i music tabang hoi jong le kol mel pu hilou English kai kitho han ka mit la be lou na i ho tribal mel pu China, Japan, Thailand, Korean ti lang sang mel pu ho han ka mit la ja hi. Kei hi ma ho hi hoi ka mo sa phot phot jeng hi chu. Kol hoi a hoi, English te hoi a hoi ho, hoi ta ho toh, ma ho mel pu a hoi mo je mo, hoi, ma ho mel pu a hoi mo je mo, sa ka hi nom na lai tia sa ka um chu kei. Ahile, kipa min, ahile, ga kidong kit hen lang hile. Film na chepi hi, U Baby nang hin kho a na te chana hi, na bol got ham, ole. Tu in ga bol in ka ting, ka kum atam jep tenga le politics a lut ning hilou le, ho thu langa kimangcha nge ti ho hi na gel ji am nang? Film vang chu, phat cha film bol ding vang chu kijou lou ding ahi na, ati chu. Eiho hi industry nei te ihi lou jeh uva hi na. Film vai kila, i lha kam jing film hi. Kibui jep in. Ho thu langa sei kit dinga vang chu, ho chu hinge mi mu thei lut lut na tia hi ka um vang khu, ka jou pon na. Ajeh chu, akijou pon, business vang ka bol in. Ti chu Pathen in thilpha le thilse kibolna ama tahsan le tahsan lou kikah chu ei toh Pathen kikah ahin na. Pathen chu phatseh a akitao jing in, Pathen toh kihou mat jing in, phatseh in, Pathen thu sei in kikalsong jou hi hen lang avahchoi la kisa jing hi jong le chun, Pathen toh relation chu ikikah a um ahin, ahinla. Sangpi a vang hi kahung kaha boipi pen hi ka future la hi, hicheng ho jong chu, nadoh cheng ho jong chu kagel thupi pen ahin hi jong le business langa vang hi, akhat lut leng kilom in tin na. Aphe e business mi service nei bol ho sangin hao nom in na len bol ho hi. Aban dong kit leng. O Baby, nang jong film director khat nahi in min nakoma. Kei jong film, na film thon in nei jaosah o khat ti hen lang hin sei hen lang le nang ipi nagel dem? Kajaosah di jing, alunglut lut chu kajaosah di jing. Ajeh chu eimite hi jol thu ihat din na. Alunglut na le ama chu actor, main role la hi jong le chun ama panna ding chu thil khat beh ani um ding hin. Ajao nom chan chu welcome hi. Hoi hi hen lang, ching hi hen lang, them jong le nang nasem hoi a, tam, nahil di jeng na. Hi jeng. Oh, kipapi na me U Baby, nang hi mi kineosah tah, mi ngailu tah, mi kiletsah lou ni hung machal jing in. Kipapi na um e. Ahile, aban ga chal kit le hen. Tua hi, nang na nasei in u Baby, ningkum a kihou ti le chun, kei hin nang hin na film ka vet chai chai chu ka pohnat na, ka pohnat val a thu ka doh nom val jeh a chun na ID ho, na FB ID ho ka na hol a. Cha kona chu hung kihou doh hon hin number ho ka na hol ahin. Cha kihou hon a chun, nangho gamlang jong ka hung diu hen atin. Ipi dinga na hung lou ham hile, ipi jeh a na hung ham, na hung got ham cha chu kihe to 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 nei na tin, tuchan na hung tapon, thei tapon na, ipi jeh a na hung thei lou ham, lou le ipi kin a na hung got ham chun hin sei thei da ham. Ka hung got uva chu, iti lai tam, iti hou ji chu. Ningkum, kum masa lang. Ningkum masa lang ta chu, ningkum jong hita he, ningkum kum masa jong hita e na. Ka gel gel a sot la veng te. Film charity bol a jong chu ka hung got nu hi na ban, ka hi na hi, keima family problem ti ha damlou genthei ka nu ka pa ti ho hung um ti a chu. Ka hung kalsong doh thei ta lou hin. Ka hung vang chu ka hung got na ti chu keiho natoh natoh kisai a hi khatvei beh hi langa chu, ka hung na diu khat um hi na. Ka hung vang ka hung ding hin. Imuto nai te. Henge, henge. Manipur a jong Kuga member ho jong ka hung diu he ti a hung uva na, ka kimuto ta u chu. U Hao Neo khu ne di baha la sapa khu. Kuga Hao Neo ka het, ka het chu. Ama jong hija ti ngai le, u, Bu Pa Min Lian Jalai Thang kiti pa khu ne het nam. Ka het lou, amin u ka het ji. Ele, papa ho kit khu na het nam. Kuga a members. Ka het, ka het lou. Ama jong chu hung uva. Ka kimuto chu. Kuga ho khu gospel artist khu chu na. Gospel lang sang hi ve ta. Ati dem tu na hi lou in tin, keiho hi ti le. Pop aki ji va hi keiho pop chu hi ki ha he ti, tin amo lang kai ho khu. Ha ki het tin hi ve ta. Ki pon na ki ha vop lou ahi ji a chu. Ki ha het ji lou hi chu. Apha e ahung chu na. Ka kimuto uva nang hung teng kimuto diu hinte. Ka bang ka mu nom a he. Ahile aban kihouna ga achal kit le hen. Kipa min, mi kinia, mi kingailu tah nahi in, hung machal jing in lang. Iti ti daham, not ma hi kisut lou jeh hi ka lunggel mang jing. Ka lunggel mang jing ji chu tia kihou teng ahile na. Kive hen lang chu kidong dong in vang chun. Kihou tai teng ahile kho le, chong kana doh le pha dia ka hin ti kit mai thei ja. Among a nang thil khat nan dong nge, nang iti ni jinei di ta le. Kei ho, kihe ta lou hi, kei jong ka jinei khel khel jing a, kihe ta he jing jong iti jong kinei doh tam nang lou iti nei di ta o. Thinglei bol chu, den tho ham kong kithopi dia. Ai, kho lou kithopi ngai di lou, baby kho he. I vangset kum le ha la ngai, vangphat kum le nop ma nop hi chu. Ha bol, i to na lam jouse ahi, ha. I vangphat kum le chun, iti ti dam bai a na, hampang bai a. Thinglei le le jong hilou, langa jong mina thinglei bol gam hi vanga chu dang dang ka bol ji nau chu. Mo a, se khu thinglei bol na gam khat ni ja, mi mu dinga, mi nuijat de to, mi pu nat nat dinga ka ga bol bou chu. Cha. Hung viral pa khu na. A gam a hi, iti ti dam kyo gam a hi, thing jong, malcha jong, chang jong, si jong, ajat jat ka bol, thinglhang natoh le le jong, adang dang jong, nga kimang chang chu ka um tho na. Dang a tam jon vang thinglei chu min a ha bol chu, keiho gam a. Nang la na natoh kha am baby hi le. Natoh, tua hi ka toh ta lou in tin na. Toh dang dang khantou dungjuia, toh thei dang dang um phet na toh lou ja. Ka neo lai chu, thinglhang lang ka cheng ui chu, o, pi na sei ham. Ka bol kha lou um poi ka kho chun cheng kha le chun. Pi, na lunga na man mang lou di tam ta na gel doh jing di hi chu. Keiho kho chu. Pi hi ha in tin, thing jong ha in tin, thing puang ka chi ka neo lai va chu. Chang phut na jong ka ni chi ji, lou kal na. Kal ho a jong ka chi ji, belei ho jong kisem ji, belou ho ka chi ji. Toh mo ka nei lou, ka nei lou, chu tua vang a kithasi toh, i kum hung tam toh, i na toh, a hung kibah ta lou, chu a thil dang kitoh thu ya na. Toh mo ka nei lou, chu ke. Nang banga lekha sang tah sim le pi dam na toh ho po chu. Toh lou le kin ne lou chu. Nang sum mu na thei jat jat na bol thei ta, na business lam tin ho na bol thei a na, na bol thei ta. Hile ban nga tal kit le hen. U Baby nang ho Kuga ho, nang hi Kuga a na jao chu na. Kuga hi le. Sorry, sorry, Kufida. Sorry, Kufida. Kufida a na jao chu na. Kuga. Kufida a hi, hile, member ijat nahi uvai? Member jat chu kahet lou. Vang het ha, chu le u Remix tho khu nahet nam, Kufida a? I kahet chu kahet. U Khai Golin tho khu nahet. Oh, amaho tong kakihet na kong kakihou ni u chu. Oh. Khatvei u Remix tong kihoupi le kati chu amaho jong khu. Ima jong, Lenna sit lei ja tam lai a ti abol khu hit lha jing a kihou langa nang film bang banga chu ya kahou nom chu. Aban chal kit le hen. Ahile, u Baby, thil khat nin dong kit leng na tu hin. Kum 7 le le, phat nei ding hita le chun, hing ding hita le chun na. Ipi pen tah hin na nam a dingin na bol dem na nam mite a dingin nei seipeh thei ding ham? Kum 7 bou. Kahin ding ahi a le. Ton behseh in ipi jong kana bol doh dem mo, kabol doh thei pen hi. Nampi dinga kabol thei pen hi, nam kitoh toh te hi vin nai ho hi. CSO lam kai khat ga ki nang suhtoh thei thei beh ga kisuhtoh le pha ding hin kei hi ima kahi mo behseh jing in na. Kei ini i natoh hung macha la hung lolhing toh kitoh le vang chu. Hahsa genthei ho jouse hi, eiho hi. Meithai chaga khoto ti tamtah um in na. Hichu hi. Ipi kilo le. Kihinso na thei kham kham u thil neo cha cha kibolpeh thei dem ti khu ahin ahin la. Kum kho neipi chu chom behseh in imacha kithei thei man hi. Akhoh ding hi mo a ipi se na sei dem tia chu nang jong miching khat nam sunga dinga mi mantam khat nahi jeh a chu kahin mo doh doh bou ve ha e koi dingin nong na. Jeh a chu kahin mo doh doh ni bou ve. Khoh ding hi. Hile u Baby kihou non hi chaina lang mano ta tin na. Achaina dinga hi, na nam mite hihen lang, dinga hile. Na eiho nam sunga dinga na celebrities kibahpi ho na. Koma hi ipi na vailhah nom am chaina dingin hin sei ti o, hin vailhah ti o. Vailhah na hin nei o. Film bol khat kahi jeh a chu ga kisei le na, film makers khat kahi jeh a chu. Kin kadeisah hi public in mi judge bol bol dau hen na. Adih film bol ahoi louna chu ajeh ipi ham tile industry neilou ihiuvin, financial lhasam ihiuvin, sponsor neilou ihiuvin, sponsor jong, sponsor ibol jongle tampi pi boldoh lou ihiuvin na. Film khat chu mi bol ding Meitei te ho te a, pen a role lang ahiuvin na mo ko. Eiho lakh khat lakh ni kham kham a bol ihiuvin na. Koiman athempoi athem e ti jong sei dau hen min ama dungjuia, ama capacity dungjuia film ahin sem ahin na. In chu koiman sei sei pi dau hen. Sangin, akithopi thei pen chu ipi ibolpi thei vam. Eiho majority Meitei te ahin na, Manipur a hi. Tao te na tribal kitum bang veve ding ahi tan. Hijongle chun, amaho hi film hi Meitei te film ho hi ivet le, Meitei in jong kive thei, tribal mi jouse jong kive thei, apao kihe jeh, eiho vai koiman ivetpi pouve na. Ati jeh a, eivetpi lou jeh a chu eiho hi imu u hi lhom ahi ti tao te na. Ati jeh a hi koima in mi thep le thep lou sei tau hen, min ahetna dungjuia, ahetna kham kham abol theina kham kham a hung boldoh chu kipapi utin. Inam tua cinema a um a le, cinema jong chu nampi khantouna khat hi na, ihung khantou uva le. Bia i um a cinema chu ama tha a le chu eiho chu Kuki nam chu lhasamna khat ahi, i sang chun kisei sei pupu tin, kitosot utin, athem lou, athem lou jong film anal lou, anal lou jong kivetpi to utin, channel hong subscribe kibolpi to utin, mi a ibol bol sang, sei sei sangin, kito utin, kipachat to utin, na negative mind to pupu tin. Sei nom pen. Oh, adih e, u Baby na sei chu. Eiho hi, eiho le eiho hi na, ikidop lou, ikisot lha u chu ja hi, ga sei dinga, inam mi, iti dam, inam mi celebrity sa nei ho jong hi, eiho lah a bou min chi uva, jat dang ho, ho nam dang lah a min chi uva na. Tenga le, eiho la bou mi het hi chu. Chu ka gel a ahile. I tosot nom lou jeh jong hin tin, atenga ahile. Eiho sunga ho jong hi, mi het hung hi leu ji nei pai u na, chu jeh hin te kati e. Ajeh chu ga ve tang o. Bollywood ho kha Aishwarya Rai jong kha ji nei, va dom pen ja mang 34 a nei hi chu. I a kho min vannoi het, vannoi leiset pumpi a mi het thei he kati nom chu. Okay, eiho hin, i len sot na va hile, mun lel ta banga mi na. A gel jeng ji tah tah ji va jong hi, ji jong hi, hiti nei va thei va mi public ho hin tenga hile. Mi hetna nei ho jong, chal langa nei ho jong hi. Eiho nam sung sunga bou mi het hi va, ti, jal la a, jat dang chitin nam tin la kithang jou louvin ka gel in na. Chujeh hin ken jong nang ti, nang ka doh na chu themkhat ka sei nom in, ken jong answer ka hin bol nom in. Koi hi jong le celebrity ho hi i nam sung uva ho hin ji nei va di gel da uvin lang. Min hin het ho nam sunga min hin het pa hi a len pen ni gel da uvin lang. Min hin het lou ka nam min i het tan ka nam a dinga chan chan a ka nampi jal a. Chitin nam tin la a ka suh min thang di ti pa gel uvin la leng sot don don mu vin ti a chu ka hin ti mu na hi uvin. Nang le le ka ti na hi pon a dang dang ho jong chu le. Mipi hon jong seiset le le sanga, comment tin bol le chu nal jo inte, tin sei u tin hilou inbox ho thema, messenger ho thema, tilkhou jo u te. Mi thaset set ning sei pou te. Mihem chu i kidem to a le mihem chu ja ang cha thei, kilhamat thei hin kitilkhou to a hile kimachal a kidom, kimachal a ti ngai le. Kidom sang to he ti chu na, ken jong ka hin sei nom e. Nang ka doh hi vang ken jong thu ka sei nom na chu. Nang na sei na ken jong ka hin sei kit he. Ka sei hi le hi a hile chun kingaidam mai u tin. Hile u baby, i phat hon jong hi kichai ding hi jeng tan nang koma ka hin sei nom pen ta chu hile. Kei jong hi, nang sei banga chun, jan hin sei tan, subscribe mang kibol to, tin kei vang eimi ho hi channel ka hon masanga ho che, please subscribe, like, comment, share hin tho jouse chu, hin tho, hin wat bol pen tho jouse kana bolpi hi in na. Ijat mi na na chu kati in kana bolpi jing hi in. Ijat ken nang tun ken khon tan kia kei channel hi khat val jep hi in. Subscriber jong hi 700 val jep bou kanei nalai in lhakhat ho, val jep ho, lhakhat le lhakhat ho bou nalai in kakihon na hi vang ahi. Viewers vang hi, YT Studio va kavet na ahile, 14000 lang in ave tho tan hi vang a chu, eimi ho kitosot lou dan na chu, jat in avet vang a chu ti chu, like, subscribe bol jat bou chu hi nau baby. Ti chu hi in. Hijeh chun nang jong, chu hi kihon non hi hung kiap lou teng ahile, share hin bolpeh in lang. Nang jong teng ahile, hin nang kihon hon na, na jong nang hin ve in lang teng ahile, subscribe na bol lou jong bol lang, mi jong na loi na khetpi ho. Nei kithopi in hin bol sah in lang teng le, eini jong, kitosot to jing hitin. Teng a nang film dang dang hin bol teng a hi jong le kei nang share ho na, kana bol le jing the chu chu eini kitho na thei pen hin, kitho jing hite tia, kahin sei hi in na, baby. Okay. Kakipah e, chan chu ta hen lang, kihoulim hon na, hung khangtou tou vin lang, hung machal in lang, na nampi choisang, chutin namtin lah a na namdom sang nu in hung pang o, baby. Okay, thank you. Thank you for calling me. Ai jong le, ole, Vachi. Damsel to, ole. Ole, ole.